Ya, jadi tujuan kita kali ini ke sana, naik yang ada tower-towernya. Dan kita mau naik ke petir. First climb-nya udah dimulai dari sini. Dan saya nggak mau ngejar segmen kali ini, karena nanti mau bike check di atas ya, sekaligus short review lagi sepeda ini. Awalannya aja udah nyiksa sih sebenarnya. Cuma nanti di tengah ada flatnya. Habis itu miring lagi. Ini udah 20%-an ada. Ternyata halus nih jalannya udah. Jadi aspal. Ngap juga ya, nahan pelan, ngap juga. Ini kayak gini aja 6% nih. Naik lagi. Wow, ini nih masih hancur. Cuma bawahnya doang yang bagus. Ada mobil naik, luar biasa. Gokil nih tanjakan. Apalagi di sini nih. Sumuk di sini. Banyak kasus di sini teman-teman, remblong dan sebagainya. One hand, puasa-puasa naik petir, aus, langsung kering. Padahal pelan aja nih. Emang berat. Alhamdulillah udah sampai. Oke, belok. Biasanya sih lurus, tapi saya pengennya kesini. Sebenarnya ada jalur ya, tapi nggak tahu masih bisa dilewatin atau enggak di situ tuh. Tapi di sini keren banget, Ya, sekarang mau bikin konten short review sama bike check ya. Kita ulang lagi dari awal, dan ini pendek aja videonya. Jadi kita mulai dari sini dulu. So far yang diganti hanya BB-nya saja sama ban depan belakang. Udah itu aja. Sama saddle sih sebenarnya. Saddle-nya di Zodiac X1. Ya singkat aja sih teman-teman. Sebenarnya sama aja. Ya waktunya pulang. Sekarang jam 5:05. Kita lewat jalan utama, jalan raya Jogja Wonosari, lewat Patok Bukit Bintang. Jadi agak jauh dikit cari kilometer. Terbuka di rumah. Asik. Keren banget cuy. Wih. Puncak Gap di atas sana. Puasa kali ini belum sempat naik sana ya teman-teman. Asik. Powernya di sini nih. Terus saya mau balik aja karena jalannya nggak tembus sih kalau sana. Kesana jauh banget, bisa, cuman jauh, belusukan lagi. Dan rasanya males karena jamnya udah mepet. Mending balik aja sih. Oke, balik aja. Next aja deh kalau pas lagi nggak puasa, explore gitu ya. Rantainya los, biarin aja muter terus sampai turun ke bawah.
Ini kenceng banget. Buka puasa ada barengan nih. Ini mau kejujuran nih. Hati-hati ya Om ya. Yoi, maghriban dulu loh. Buka puasa maghrib. Hati-hati ya. Bawa lampu toh? Oh oke, sip. Mau night ride. Alhamdulillah udah sampai di Ibnul Qayyim.